Morning everybody. Roj baş we teva re siba bixêr. Thanks for calling me back. Thanks for calling me back yanî spas ji bo we telefona min kir. Thanks for calling me back. شكرا على معاولتك الاتصال معي. Thanks for calling me back. Spas ku we telefona min kir dîsa. Sorry I missed your call. آسف إني فوتت مكالمتك. Telefona te li min borî. Sorry I missed your call. Sorry I missed your call. Were you out shopping? هل كنت خارج للتسوق؟ Derve bûyî ji bo tişta bikirê yanî? Were you out shopping? Were you out shopping? I was in the shower. I was in the shower. Shower hemam serê xwe dişoyê. كنت في الدش. I was in the shower. Can you come? Can you come? Tu dikarî werî؟ هل يمكنك أن تأتي؟ Can you come? Can you come? I didn't hear my phone. I didn't hear my phone. Me hesa telefona xwe nekir. Yani çaxê li ceres dihat. I didn't hear my phone. لم أسمع هاتفي. I didn't hear my phone. No problem. No problem. لا مشكلة. مشكلة tune. No problem. No problem. I was in class. I was in class. كنت في الصف ez li di sef de bûm. Di klasê de bûm. I was in class. I was in class. I was sick, so I missed class. I was sick ez nexweş bûm, so I missed class. Ez neçûme sefê xwe yan hesa xwe ya dîrasî. I was sick, so I missed class. كنت مريضة لذا فوتت الحصة الدراسية bi vî rengî tê. I was sick, so I missed class. Are you sure you weren't sleeping? Are you sure? هل أنت متأكد؟ Te you weren't sleeping? Tu nerazabûyî? Are you sure? Tu متأكد î؟ هل أنت متأكد؟ You weren't sleeping? إنك لم تكن نائما؟ Are you sure you weren't sleeping? I wasn't sleeping. I wasn't sleeping. Ez nerazayîbûm. لم أكن نائما. I wasn't sleeping. I get your message. I get your message. يعني risala te gihîşte me. I get your message. لقد توصلت برسالتك. وصلتني رسالتك. I get your message. I know. I know ezanim. I know ezanim. أنا أعرف. Sorry I called you at work. Sorry I called you at work. Qusurê efû ke min telefona te kir li ser şixul. آسف أنني اتصلت بك في العمل. Sorry I called you at work. Sorry آسف I called you at work. Min telefona te kir yani tu li ser şixul bûyî. I was in a meeting. اجتماع meeting اجتماع. I was in meeting so I turned my cell phone off. Yani min telefona xwe girtibû. I turned my cell phone off. I was in a meeting ez di civînê de bûm. I turned my cell phone off. Min telefona xwe girtibû. What's up? Çi heye? What's up? ما هناك؟ What's up? Do you want to see a movie with me tonight? Do you want to see a movie with me tonight? Tu dixwazî bibînî film bi min re vê êvarê? With me tonight, bi min re vê êvarê. Movie film e. I am sorry but I cannot. I am sorry but I can't. Cannot yan can't. I am sorry qusûrê efû bike but lakin I cannot la astatî ez nikarim. I am sorry but I cannot. Qusûra min efû bike lê ez nikarim. I am sorry but I cannot. I have to work late tonight. I have to work late tonight. Gerek ez gelekî heta dereng bişuxilim vê êvarê. علي أن أشتغل لوقت متأخر الليلة. I have to work late tonight. Late يعني dereng. That's too bad. That's too bad. Evaya gelekî ne baş e. Bad ne baş e, good baş e. That's too bad. هذا سيء للغاية. Ev gelekî ne baş e. That's too bad. How about tomorrow night? How about tomorrow night? Çi ji bo sibe êvarê ye? ماذا بشأن ليلة الغد؟ What about tomorrow night? Tomorrow sibe ye night bi şev e. How about? Sure, I'd love to. Sure, I'd love to. Sure, أكيد الساعة ez dixwazim. أود ذلك. I would love to. Ez dixwazim yani أود ذلك. Sure. What time do you want to meet? What time do you want to meet? Kengî dixwazî em hev bibînin. متى تريد أن نلتقي؟ What time أي وقت do you want dixwazî to meet em hev bibînin نلتقي. What time do you want to meet? Terrific terrific رائع terrific gelekî baş yani. عظيم terrific great great jî wilo tê. Text me mestiyanî ji min re binivîsîne. When you leave your office çaxê tu ji mekteba xwe derkevî. Office mekteba. Okay? Text me when you leave your office. Okay? ابعث لي رسالة نصية عندما تغادر مكتبك. Do you want to see a play with me tonight? Do you want to see a play with me tonight? Tu dixwazî to see a play, play mesrehî tê û play leyîstik jî tê. With me tonight bi min re vê êvarê. Do you want to see a play with me tonight? Sure, I would really like to see a good play. Sure, I'd really like to see a good play. Ekîd ez dixwazim tiyatrok baş bibînim yan leyîstikek baş bibînim. أكيد أود حقا أن أشاهد مسرحية جيدة. Sure, I would really like to see a good play. I'd like to see a play, but I have to work late. Dixwazim leyîstikê bibînim, but I have to work late. Gerek ez bişuxilim kar bikim. Heta dereng علي أود أن أشاهد مسرحية لكن علي أن أشتغل لوقت متأخر. I would like to see a play, but I have to work late. Would you like to go to an amusement park? Tu dixwazî herî medînet melahî? Would you like to go to an amusement park? Tu dixwazî herî cihê lîstika zaroka, parka lîstika zaroka? Thank you very much. Zor spas ji we re.